Bonjour, bienvenue dans cette nouvelle émission Kwa d'nef. Aujourd'hui, je reçois le président du comité du Sud, monsieur Roger Lannoy, pour nous parler un petit peu des nouvelles de tout ce qui se passe, parce que je vois qu'en ce moment, ça bouge beaucoup. Monsieur le Président, merci beaucoup d'être venu à Zouk Télévision. Je remercie Zouk Télévision et je dis, bon, à toute la population, bel bonjour. Et bon, je ne sais pas dans mon habitude d'accepter des interviews au niveau des médias, mais je pense que cette radio, cette télévision qu'est Zouk TV mérite plus que ce qu'on est en train de lui faire. Parce que Zouk TV, quand même, c'est une télé qui donne la possibilité, même je suis, hein, les émissions, la possibilité à la population de s'exprimer. Donc, merci encore de nous inviter, je dis nous, mais à travers moi, bon, je parle du comité citoyen du Sud de Martinique. Merci beaucoup, Président. Alors, dernièrement, vous avez fait une assemblée, hein, dans le Sud. Il y avait beaucoup de personnes. J'ai vu beaucoup de politiques, j'ai vu beaucoup de personnes venir. Alors, notre assemblée s'est tenue avec un esprit, vraiment, on voulait démontrer l'esprit des citoyens. Parce que dire que nous sommes citoyens, dire que nous voulons être citoyens, nous sommes, il y a une autre conception, tant au niveau la manière de fonctionner entre personnes, politiquement aussi, et nous voulons qu'en Martinique, le mot citoyen a tout son sens. On ne peut pas dire « je suis citoyen » et puis en même temps ne pas respecter le mot citoyen. Citoyen, et ouais. Notre assemblée générale a tenu ses promesses puisque, bon, eh ben, on était assez nombreux, assez nombreux puisque nous avons eu plus de 200 sièges assis, qui étaient vraiment chaque personne avec son siège bien assis. Mais nous avons invité, et c'est là la différence, nous voulons faire arrêter les polémiques entre les politiques. Bon, même si on doit respecter la conception de tout un chacun politiquement, mais la Martinique est en train de faire un marche arrière. La Martinique est en train de souffrir dans le développement économique, dans le développement politique, et surtout dans le développement politique. On est en train de souffrir là aujourd'hui. Nous avons invité bon nombre d'élus. Oui. Je les remercie parce qu'il y a un bon nombre qui ont répondu présent, qui sont venus, et nous avons pu travailler et on les a démontré que on vous donne la parole, vous dites ce que vous avez à dire sans que pour cela, nous prenons la parole pour dire, mais vous, c'est pas ce que... Donc, tout le monde s'est exprimé, depuis certains maires, certains élus de la CTM se sont exprimés, et pour nous, c'était déjà un pas, je dirais pas un grand pas, puisqu'on a du travail à faire, mais c'était déjà un pas dans la conception citoyenne que nous voulons développer en Martinique. Je dis bien en Martinique, c'est vrai, nous sommes dans le sud, mais on va essayer de développer davantage dans toute notre Martinique. Alors, il y a plusieurs problématiques qui ont été soulevées, mais, Président, avec la pandémie, l'année dernière, le Sud a souffert beaucoup, zot pa té ni dlo. Zot pa té ni dlo. Eske lanné-tala, zot kay ni titak plis chans di trapé dlo dans le Sud ? Pwoblèm dlo-a, lanné pasé, éti ke nou pa té ni dlo. Sa vré, nou rété an mwa. Nou rété, ni dé moun ki rété, dé sektè ki rété plis ki an mwa san dlo. Nou pa ka imajiné an moun ki rété 2 jou san dlo, kouman sa difisil o nivo sanitè. Kouman sa difisil. Bon, pa ni dlo pou rédi chas yo, pa ni dlo pou fè manjé, pa ni dlo. Donk, nou dépansé an patjé, patjé lajan a nivo-tala, té ka achté ti boutèy dlo. Mé dan pratikman, sirtou Sent-Lis, Sent-Lis soufè énòmeman di pwoblèm dlo-a. Maren osi soufè, Sentàn, bon. Donk, le Sud soufè énòmeman. Mé sé pa an pwoblèm de séchrès. É mwen ka di sa toulong, fòk pa yo kouyonnen nou, sé pa an pwoblèm de séchrès. Sé an pwoblèm, é nou ékri yo. Nou di yo arété manti, é nou ka dénonsé manniè yo ka palé. Sa vé di ke sé pa an pwoblèm de séchrès, té ni an pwoblèm ant Espace Sud é la CACEM épi la SME. La SME di Espace Sud, mwen pa ka réglé'w si la CACEM pa réglé mwen. Donk, la SME, pratikman, pran pozision trè fèm, paske la SME trè fò Matinik, en. I ka fè la pluie et le beau temps, i ka fè sa i lé, i ka mennen tout sé EPCI a la bagèt, la SME. É sa grav Matinik. Donk, nou soufè anpil anlè bagay dlo-a, mé sé pa la séchrès. Dakò, pa té ni lapli, mé lè ou ka gadé le nombre de dlo ke Loren Vivier té ka dégajé, si véritableman la SME té ranpli mision'y dépi 40 an, menm plis ki 40 an ke yo anlè sòl Matinik la, té envèsti, olié yo té gadé lajan-an, olié yo té voyé lajan-tala ba Suez, piske yo sé an filial de Suez. Alò, jisteman, pou ke sé téléspektatè-a konprann bien, la SME ka dépann di an gwo sosiété fransé ki laba. Gwo sosiété-tala, gadé, mwen ka mandé tout sé popilasion-an, gadé, lè yo risivwè an fakti, yo ka risivwè an ti anvlòp. É anvlòp-tala, yo ka voyé'y alé, lè yo ka péyé, si yo mété an chèk, yo ka voyé'y an Frans. Donk, ba, sé Suez. É Suez, nou sav bien ke Suez, sé an filial ki ka finansé lé gwo pati politik an Frans, titak toupatou. Donk, yo, bon. Mé la SME, jòdijou, pa ka ranpli mision'y é ka ankésé. Pandan omwen anlè 4 an, la SME ogmanté sé fakti dlo-a. Bon, pèsonn pa rouspété. Nou menm pa té ka konprann, bon, mé dlo-a chè, dakò, sé fuit nou ni, sé fuit, mé sa pa vré. É kontè nou pa té ni fuit. Pa kont, tout Matinik, jiska mentnan, ni fuit dlo an lari. É sé fuit-tala, yo ka fè nou péyé sé fuit dlo-tala anlè fakti nou. Dakò. Donk, anlè sa, la SME pratikman fè la pluie et le beau temps, paske tala té ka dwé'y, paske tala, donk, té ni an pwoblèm de pèsonn, anfen, de sosiété a sosiété la. Mé sé pa an kestion de séchrès ki ni sa. Alò, douvan sitiasion-tala, i ni dé kanmarad, mwen ka tiré chapo mwen ba yo, ki pòté plent. Wè, zot pòté. Bon, mé non, ki pòté plent pou périod san dlo. San dlo-a, dakò. Mé nou, nou di nou pa ka pòté plent. Nou pa ka pòté plent poukisa? Nou ka mandé Espace Sud, sé li ki donneur d'ordre, sé li ki responsab dlo dans le Sud. Wi. Nou ka mandé yo dédomajé nou. Dédomajé nou a an semès. Donk, an semès, tout, nou pa ka péyé semès-tala. Poutji? Adan lespri sitwayen, nou, nou ka di ke fok sé tout moun ki enpakté di koup-la ki pou bénéfisié. É lè nou té ké pòté plent kont, éfektivman, kont la SME, ou kont CACEM, oubien kont, paske yo kité nou san dlo, sa vé di ke tribinal, pou pòté plent, fok té ni an sèten nonb de moun ki dépozé finansièman, ki patisipé finansièman pou plent-lan. Dakò. É té ni sèten, yo rivé touché 70 moun, ben, 70 moun, sé pa 70 moun selman ki té enpakté. É nou, nou alé, nou di non, nou lé an dédomajman de la part di sé moun-lan ki responsab. Ében, nou vini, Espace Sud pwopozé nou an trimès. Bon, mé an trimès-la. Sa ka réprézanté konbien, an trimès, ba an moun dans le Sud? Nou mandé yo fè kalkil-la. Dakò. Nou mandé yo fè kalkil-la. Nou ka mandé zot an trimes, sé a zot di fè kalkil-la. Li, la SME ka di, OK. Sa sé té a lépok, épi ansien prézidan, prézidan Larcher. OK, mé mwen ké fè an jès komèsial. Alò, nou mandé prézidan-an di mandé la SME, kom nou pa fè lékol komèsial, donk mandé'y sa sa vé di jès komèsial. É yo ritounen pou di nou kon sa, bon, ében, yo dakò pran an kont an trimes. Mé nou pa dakò an trimes, nou lé an semes. An semes, wi. Ében, sa ka fè an an nou ka goumen anlè sa. An semes, sé 6 mwa. Sé 6 mwa. É yo té lé ranboursé zot 3 mwa selman. 3 mwa. Donk, sé 6 mwa nou mandé yo. Ében, sa ka fè an an, an an ke yo di nou, Espace Sud ka di nou, prézidan Espace Sud, nouvo prézidan Espace Sud ka di nou, yo an diskision, yo an diskision. Sé André Lesieur, wi, donk sé li ki prézidan, é i ka di nou ke yo an diskision. Mé a ki moman diskision-tala ka alé ? Épi sé jou-tala, nou ka tann ke konsènan lé trimes ke la SME, sé pou montré sé moun-lan kouman la SME ka fè la pluie et le beau temps épi sa yo lé isi Matinik. Ka pwopozé ke yo ké pran an kont lé moun ki pa té ni dlo, mé apré 3 jou. Sa vé di, si ou rété 3 jou san dlo, yo pa'y endemnizé'w, yo pa'y pran. Donk, sé apré sa, sé lè ou ké ni an simenn, an mwa, tousa, yo ké pran an kont. Mé pir, é man ka di sa malonnet. Sa malonnet paske sa irèspektié di an popilasion. Lè la SME ka di ke dakò, ka di ba Espace Sud, ba lé prézidan ki ka négosié, lé zéli ki ka négosié, épi la SME. Ka di, bon, yo ké bay 30 éwo pa moun, yo ké dédomajé 30 éwo pa moun, mé apré 3 jou, a kondision ke yo pa pòté plent. Mwen ka di ke sa irèspektié vizavi di an popilasion ki soufè kon i soufè la. É fok nou kondané. É mwen di ouvètèman dan Asanblé Jénéral nou, nou ké pòté an dézièm plent a nivo-tala kont la SME. É fok la SME épi lé EPCI respekté nou. Lé zéli ke nou ka mété an plas, nou ka mandé yo senpleman ke nou dakò travay épi yo, nou dakò fè dé zaksion épi yo, nou dakò ke réglé sitiasion-an, mé pa kouyonnen nou. Ke lé zéli pa kouyonnen nou, ke la SME, é sé yo ki ka ba la SME lòd. É ki manniè sé éli-a ka apréandé sa ? Yo ka ba'w, yo ka fè dé kontrandi, épi ki éli ki ka vréman soutienn nou ? Alò, nou, nouvo prézidan André Lesieur, i aksepté mété an komision dlo an plas. Épi komité sitwayen, wi. Dakò. Nou fè kat réinion. Mé kat réinion, éfektivman, pou nou té rivé fè fakti dlo-a bésé, paske man ké vini anlè pwen-tala, mé réglé pwoblèm dédomajman ke nou ka mandé a. Ében, pandan kat réinion, sé misié mè Twazilé-a ki prézidan, Arnaud René-Corail ki prézidan komision-an, épi ni dé zot manm. Ében, pa kat réinion, yo ka mennen nou an bato. Yo ka èspliké nou ke fok nou konnet kouman dlo-a ka sòti di lariviè, kouman, bon. Mé nou ka démontré yo ke komité sitwayen konnet, ka métrizé tout wouaj dlo-a, ka métrizé, paske nou té apiyé kò nou, nou ka apiyé kò nou, épi an sèten nonb de teknisien. Bon, é nou ni dé manm ki ka fè dé rechèch anlè kestion dlo-a, ki Matinik, ki ayè. Donk, nou ka métrizé. É lè nou ka démontré yo mi sitiasion dlo-a, mi konsa pou nou alé an dlo-a, ében, ni an séri éli, é man ké vini anlè an kestion ou té pozé, ki ka di nou, mé zot konnet pasé nou. Mé lè bagay-la pli grav ankò, adan réinion, nou ka mandé prézidan-an épi sé teknisien-an, piske i ka akonpanyé kò'y de teknisien de l'Espace Sud, ki pri dlo-a ka sòti an lizin. Konbyen ou ka achté lè i rivé an lizin-lan ? Sé teknisyen-an té dan lenposibilité di réponn nou. Bon, nou touvé sa vréman grav. Nou di yo, bon, ében, chèché pri-a pou ba nou pwochen réinyon. Mé nou té ja ni enfòmasion pri yo ka achté dlo. Dènié réinyon nou fè, nou ka rimandé, èske zot fè démach-tala ? Wi, il nous semble que pri-a sé, Vivé, sé 20 santim le mèt kib yo ka achté. É lot koté-a osi, apéprè 20 santim. Or, nou fè yo la rimak ke Vivé sé éfektivman 20 santim, mé Riviè-Blanch sé 17 santim. É yo ka viré vann li ba zot a konbyen ? Yo di'w, alò, sé la pwoblem-lan. Nou, o nivo fakti dlo nou, sé 5,87 éwo. 5 éwo 87 santim. De 20 santim, i pasé a 5 éwo 87. 5 éwo 87. É si pa té ni komité sitwayen-an, sé té déja pi wo. Yo té prévwa, piske nou touvé an sèten nonb d'éléman, yo té prévwa, la SME té prévwa fè an sèten nonb d'ogmantasion pou rivé a 7 éwo, ant 7 a 8 éwo le mèt kib dlo. Donk, nou ka kontinié goumen anlè sa. Ében, sa nou touvé ki domaj, é man pa sav si man rimet ou kourié-tala. Nou, prézidan Espace Sud, prézidan Lesieur Espace Sud ka rimet nou an kourié. Épi, a gran étonnman nou, alò ke nou adan komision, nou ka travay, nou ka pansé ke nou ké rivé ni an rézilta ba popilasion-an, ében, prézidan-an ka ékri nou ke, bon, tou sa nou mandé, i pé pa fè pies éfò. Anlè dédomajman-an, i pa ka palé di sa. Anlè pri bésé pri dlo-a, i pa ka palé di sa. Anlè 8 mèt kib dlo, man ka vini anlè révandikasion nou, ben, i pa ka palé di sa. Alò, di'w ke nou alé é nou entèpélé lansanm dé zéli anlè sa. Donk, sur sa, sé di wè kouman lé zéli ka fonksioné a nivo-tala. Ki présion ke yo ka mété anlè la SME pou jisteman popilasion-an pé et soulajé. Anlè révandikasion nou, aktièlman, anlè révandikasion nou, nou pati di an révandikasion ke fakti dlo-a two chè, two élvé. 5,87, sa vréman twòp. Le mèt kib, le mèt kib. Sa sé fakti dlo-a. Donk fakti dlo-a konpozé di pri dlo wobiné épi pri asénisman. Sé sa. É nou fè an sèten nonb de kalkil, nou fè an sèten nonb d'analiz, nou ka pwopozé sé boug-la ke 3 éwo le mèt kib. Nou ka pwopozé yo sa. Sétadi, adan diskision. Yo pa ka menm vini di nou, mé 3 éwo, zot ka mandé twòp. É nou ké gadé si nou pé alé, man ka pran an pri, é machin, nou ka gadé si nou ka rété a 5,87. Yo pa ka diskité anlè sa. Nou fè an lòt pwopozision ba popilasion-an, é sa sé enpòtan, sé an bagay sosial ke nou mété an plas. Lé uit prèmié mèt kib dlo ke popilasion-an ka itilizé, lé uit prèmié mèt kib swa gratui. Gratui. É nou rèstrenn, paske adan analiz épi sé kanmarad-la, nou ka di fok pa nou alé odela de 8 mèt kib, paske fok pa non pli ke nou pèmèt popilasion-an ni, man pa mwen, 30 mèt kib dlo gratui, épi ni gaspiyaj, ni sesi. Bien sûr, donk, bien sûr. 8 mèt kib. Yo ka rifizé di sa. Mé nou, sé konba nou. Wè. Nou ka révandiké, ini yonn-dé lanné, nou ka révandiké la mise en place di gestion unique de l'eau, mé pa nenpòt ki manniè. Alò sa, fok nou trè pridan anlè miz an plas. Sé pa tou di ke mété an jestion inik dlo. Paske ou pé mété an jestion inik épi ou pi an bétiz ki, épi bon. Donk, épi prézans dé sitwayen. pa komité sitwayen, dé sitwayen, paske lé sitwayen ni dwa èt adan. Donk, nou ka mandé miz an plas. Alò, sa ka réponn a kestion-an, tout éli, san èksepsion, dakò épi prensip-tala. Dakò épi prensip ke fok entégré sitwayen. Dakò ke fok nou réfléchi. La, an pawol. Mé pou pasé à l'acte, à l'action, senpleman, a déja mété dé réinion an plas d'analiz. Épi pou di, èske nou ké pran tel kabiné, tel machin, nou pa ka tann pies bri anlè sa. Nou fè an lot révandikasion ki osi enpòtan. Nou mandé ke lajan Espace Sud, Cap Nord et consorts ka touché, l'ODE, piske l'ODE osi adan sistem dlo-a, la CTM adan sistem dlo-a, nou mandé ke, ében, yo débouyé kò yo, mé yo mété tiyotri, yo ranplasé tiyotri dlo Matinik, paske nou ké toujou ni pwoblem-tala. Paske anlè sé fakti-a ke ou ka péyé a, i ni osi déja an sèten som pou lé réparasion de mentien sé tiyotri-a. Oh, mwen pa sav si mwen pòté an fakti la, mé misié Lanois, ou sav ke nou ké oblijé fè an pi gran émision an jou oswè, paske ou ba mwen anlo éléman la, mwen ni anlo kestion, mé malérezman, kolèg-la ka fè mwen sav ke nou ja fini. Mé mwen ka wè ke la SME ni an délégasion jiskan 2027. Wi, anlè sa. Donk, si zot pa fè débouya pou sòti an sa, èske i pé pèmet mwen di di ke, konsènan kontra ki siyen épi le SIGS a lépok. Wi. Éti sé té an manjé kochon. Paske sé éli-a ki siyen, é mwen ka ba yo, mwen ka di yo, si yo, sa mwen ka di a, yo ka estimé ke sé pa an réalité, mwen ka ba yo dwa pousuiv mwen. Sé éli-a ki siyen akò-tala. Yo siyen san sav kisa yo siyen. Paske i ni prézidan, ansien prézidan le SIGS la ki té ka di ouvètman que, bon, j'ai signé cet accord-là, mais j'ai pas pris mon temps de l'étudier. Sé ki non misié ? Sé té ansien mè Diaman, Eugène Eustache. Dakò. Bon, donk, anlè sa, i ni an séri magouy ki fet. Jòdi jou, pies sé prézidan-an pa lé dénonsé akò-la. É nou démontré yo ki ni an réjion an Frans ki té ni menm stil akò-tala, éti ke yo dénonsé é yo ripran a zéwo. Yo ka di'w konsa ke yo fislé, yo pé pa fè ayen. Mé nou té ké anvi sav, é popilasion té ké anvi sav, kisa ki adan akò-la ki ka anpéché yo rimété an koz akò-tala. É akò-tala ka anpéché an sèten nonb de réalité. É pou plent-lan, piske nou poko palé. Mé mwen ka wè, i ni plent-lan kont la SME pou détournement de fonds publics. Alò, dé moman, sa ka anrajé'w, paske ou ka wè ke la Cour régionale des comptes ka fè an rapò, an rapò piblik. Tout éli pou ni rapò-tala. Dépi yo ka alé anlè entènet, yo ka ni. Wi. Tout éli. Nou rékipéré rapò-tala. Nou doté kò nou de dé avoka de Paris ki fè an étid, ki rédijé plent-lan ba nou. Nou wè an avoka Matinik, Raphaël Constant, ke mwen ka tiré chapo mwen ba'y. É anlè rapò-la, la Cour régionale des comptes, la SME ka di'w ke i fè an défisit de 400 000 euros de déficit. 400 000 euros de déficit. La Cour régionale des comptes ka di'w ke i ni an excédent, sé an bénéfis de 4 500 000 de bénéfis. Épi san konté dot kouyonnad. Èske ou dakò ke nou fè an émision titak pli long pou pé èspliké tou sa ? Paske la, ni anlo éléman ke ou ba mwen, mwen té ké bien enmen palé di sa épi lapopilasion pou yo. É mwen ka pwopozé'w sa, paske la, vréman, tan-an ja dépasé. É kòm i ni dòt émision ki ka anbwaté andidan bagay-la, sa kay pozé pwoblèm. Mé sa ou ka di la, trè enpòtan, non sèlman pou le Sud, mé pou tout Matinik. Tout Matinik, an otorité inik de l'eau, ni anlo bagay ke fodré ou èspliké nou, piske ou ja fè sé étid-la. Wi, mé jis, ès pèmèt mwen di an segonn, an segonn. Nou ka mandé ke bès fakti dlo-a de 3 éwo le mèt kib é lé uit prèmié mèt kib dlo gratui, épi dédomajé popilasion-an ki soufè pandan an bout tan. Mé nou ka kontinié goumen é konba nou i rèd, i rèd, paske nou ataké an gwo mòso. I rèd, mé i bèl. Sé pou la Matinik ou ka fè sa. Misié Lanoix, mèsi bokou. Ében, non, sé mwen, mwen ka rimèsié'w di risivwè nou, épi bon, mwen ka aksèpté di rivini lè ou ban mwen jou-a. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Manuela. Désolé pour le retard. À bientôt.